Bike tisala kaisa. Sujit babu, nini bike tisa. Mane abo ekdom hato kaimya kung age pari. Direct do. Ani kok khna de. Chair kain thite tinta chair, chair. Chair bo kisa. Phai kaham no wngkha hai se. Tini oro TSR ni jara camp ni chini tangphang rok, bishesh bhabe camp in charge bai bo onek kok wnglaikha. Nwngjakna twi ni onek problem tongo, tukunani twi porjonto borok tanker bai twi oro ma tuku. So ওনাদের মুখ থেকে যা শুনলাম, এটাই যথেষ্ট যে এই এলাকার মানুষ কিভাবে বসবাস করছে, abo bujai jai. Oro ang 5 bochor MLA wngkha, aphuru bo norok vote rwkha hai. Tabuk deputy CM khlaikha norok, kintu mo ani kok norokno ang sao, rajniti ni kok ya. Jodi chwng tei 1-1.5 mas thansa tongwi haphang chini achugwi mankhai, lamano ang tlangnai, nong para jora tlangnai. Ebong nong aro ja lekha pora khlaijakni bisingo jogyota onujai dui tin jonno sorkari chakrini bebosta ma khlai. Karon oro hukmang khlaiwi Dara Singh no phano oro tunui riphaidi. Dara Singh norok khna khna bole Dara Singh bumung. Sobche phan gwnang kustigir khe Dara Singh hai. Dara Singh no phano oro twi riphaibo, bobo kutipoti wngmaya hai, o bolong bisingo hai. Sakni phan phalwi kebo kutipoti wngya. Sorkari chakri, bebsa banijjo khlaino chini borok rang ma ajinai hai. Tei baglaini borokni bagwi chini daitto tongo. Kha khambo hai se norokno nugwi hai se. Norokni para jora lama thangnai, twini bebosta khainai, kebo khaikla ang no khainai. I will do it. Aboni bagwino chwng deshni samung tangnani bagwi nokhoro. Nijeni nokni lama, twi, chakri naharnani bagwi chwng deshni samung tangya. Jonogonni subidani bagwi samung tang rwna bagwi chwng nokhorjak hai. Kebo ano hinmano hai se, YouTube nai, 20 bochoro nwng tam khaikha, 20 bochore khomota amar kache kokhono asini. Tini ADC o 20 mas sason ma khaikha. Thangnai bochoro 12,000 blanket bagkha. 12,000 bagwi ang nukha, 12,000 is not sufficient. Taklai ang 32,000 blanket Panipat ni ekdom factory made. Norok khulok naimano hai se. Quality ni dik theke bo you can check it. Personal interest naharwi 32,000 blanket protyek village committee o 50 ta khlai boraddo khlaikha. Ang sio omo bo sufficient ya. Next year o 1 lokho blanket bagnani target naharkha, ang declare bo khlaikha. Bari thangnai norok thansa tongdi, buini kok ta khnadi. Norokni problem tongmano, tini ang oro camp in charge bai kok salai khub toitho mankha. Kebo jodi oro osusto wngkhai, Khowai hospital o thangte thangte lama no thwi thangnai. Tabukbo chini hasteo amtwi jaga tongkho. Chini mo kokrokno khwnai tongnai kwbangma Tripura ni. Tamo Tiprasa, tamo Wansa, jotono khwnanai hai. Eto durgom, mo durgom no dur khaimano rajnoitik chetona, prashasonik chetona ebong bwkha rwui samung tangkhaino chwng mo durgom elakano sababik ekta elaka snamwi mano hai. Oro chini tangphangrok tongo, Dayananda tongo, Khokesh Babu tongo, chini Shanti Ranjan tongo. Chwng pal mili mo elakano sababik ekta elaka ma snamlainai hai. Ebong chini asa tongo taklai hapango chwngno khomota achuknai, achuk mankhai chini omo priority tongnai. Ang tei kwbang kok saliya, tei kaisa norokni oroni onorudh ni kok sasinai je 43 poribaro teibo blanket ma rinai a kok norok saka. Tin poribar already man paikha, hwnkhe tei 40 ta blanket sombar dino ang pathoknai. Hwnkhe kwchangmani dulai chummani abo bo tongo ani thani. A dulai rokbo bitoron khaini, kintu tei kisa kaham jaga khe program norok ayojon khaidi, ang phainai ghonta khanik bagwi ayojon khai abo list khaidi. 50 jon dulai chumnani ebong 40 jon blanket ni list khai tondi. Chwng TSR camp gana khub jaga kaham, aro mon slai phano space tongo, aro program khaidi, chwng baglainai hai. Ani kok mwswkno jotono belai belai hambai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.